My smy poprawom nic, kaž to dźensa jo, zo ty tych ludźi njewidźiš. My smy byli w zjawnosći žiwo byli. Ty sy so mjez sobu we wjesce wječor schadźował po susoda, po třećeho susoda, kaž to dźensa jo, hdyž w 6 jo wšo začinjene a pon ta wjes jo kaž prow wumrěta, zo nichtó wjac widźeć njejo, to prjedy dawało njejo. To wšo byle na puću šće so wotměło. Dźensa kóždy wječor w 6 swoje wrota začini a pon jo kónc. Te stare su, to na wětniku njebě, ale we wsy su woni wonka na ławce sedźeli. My njejsmy žan klub měli, haj, pon, hdyž sym ja žno pózdna młodźina był, pon so to započało, pon pomałku my smy tej jow w Młynje jen tajki tak mjenowany klub, jenu pincu měli, ale to žno pon ta generacija po nami bě. W našim času to šće žan klub dawał njejo.